L'espectacle juga amb el temps i amb l'espai del continent i en recull les veus més clares. La música i la paraula seran aquí elements en un constant contrapunt, el qual permet d'apreciar la bona qualitat del material seleccionat. Anònims precolombins, Mario Benedetti, Bertolt Brecht, García Márquez, Miguel Hernández, Pablo Neruda, Eduardo Nogareda i molts d'altres, tots ells ens arriben nítids en el marc del gran cabdal interpretatiu d'aquests artistes que saben trobar l'esperit del poeta. La poesia de Nogareda i les cançons d'Estela i d'Osendes parlen per si mateixes de l'aportació creativa del grup. Hi ha, en l'aspecte musical, un avançat tractament melòdic, harmònic i rítmic que confirma que ens trobem davant d'avantguarda, entestats a fer de la cançó un producte artístic que promogui l'home i no que conspiri contra ell. Vaya buscar con calma, con calma. Nosotros nos vamos, mas quedarán los cantos. Oigo un canto y me pongo triste. Llegaron las lluvias, sin embargo. Dejaré las lluvias, las flores y los cantos. Y por eso lloro y por eso canto. Brillando en la noche de los Andes y con abundancia de oro y plata, no tuvieron dinero. Supieron vaciar, laminar, soldar, grabar el oro y la plata. El oro, el sudor del sol. La plata, las lágrimas de la luna. Hilos, cuentas, filigranas, alfileres, pectorales, cascabeles, pero no dinero. Y porque no hubo dinero, no hubo prostitución ni robo. Las puertas de las casas las dejaban abiertas. Ni corrupción administrativa ni desfalcos. Cada dos años daban cuenta de sus actos en el Cusco. Porque no hubo comercio, no hubo la venta de indios. Nunca se vendió ningún indio. Y hubo chicha para todos. No conocieron el valor inflatorio del dinero. Su moneda era el sol que brilla para todos. El sol que es de todos y a todos hace crecer. El sol sin inflación ni deflación. Y no esos sucios soles con que se paga el peón, que por un sol peruano demostrará sus ruinas. Y se comía dos veces al día en todo el imperio.
y no fueron los financistas los creadores de sus mitos. En casas de cartón y latas de avena cuáquer,
El tallador de esmeraldas hambriento y hedió. El turista toma su foto. Solitarios como cactus, silenciosos como el paisaje al fondo de los Andes, son cenizas. Son cenizas que alienta el viento de los Andes. Se llevaban su saquito de granos para el viaje más allá. Hubo protección para los animales domésticos, legislación para las llamas y vicuñas. Aún los animales de la selva tenían su código, que ahora no lo tienen los hijos del sol. De la Plaza de la Alegría en el Cusco, el centro del mundo, partían las cuatro calzadas hacia las cuatro regiones en que se dividía el imperio. Cuatro horizontes. Aguantín Sur y los puentes colgantes sobre los ríos rugientes, carreteras empedradas, caminitos serpenteantes en los montes. Todo concluía a la Plaza de la Alegría en el Cusco, el centro del mundo.
torturador torturó a 15 personas y se le murieron 6, ¿cuántas le quedan? Estaba la paloma blanca sentada sobre mi dolor, con el pico comía las sombras, de las sombras comía yo. Ay, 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 cuando tendré valor, me arrodillan ante el vigilante, me golpean constante, constante. Matan mi vida, roban mis obras, violan mi muerte y mi paloma. Pero mi regular, yo hago, tú escribes, el sueño. Nosotros vivimos, vosotros cantáis, ellos matan. Daré la media vuelta, daré la vuelta entera, daré un pasito atrás. Las investigaciones recientes mejor fundadas atribuyen al México precolombino una población que oscila entre los 37 millones y medio de habitantes, y se estima que había una cantidad semejante de indios en la región andina. América Central contaba entre 10 y 13 millones de habitantes. Aztecas, incas y mayas sumaban entre 70 y 90 millones de personas cuando los conquistadores extranjeros aparecieron sobre el horizonte. Un siglo y medio después, se habían reducido en total a solo 3 millones y medio. Según el marqués de Barina, entre Lima y Paita, donde habían vivido más de 2 millones de indios, no quedaban más que 4.000 familias indígenas en 1685. El arzobispo de Liñán y Cisneros negaba el aniquilamiento de los indios. Es que se ocultan, decía, para no pagar tributo, abusando de la libertad de que gozan y que no tenían en la época de los incas. 50 millones de negros fueron embarcados en el continente africano rumbo a América, pero solo 12 millones llegaron con vida a reemplazar con su sangre la asesinada sangre americana. La economía colonial latinoamericana dispuso de la mayor concentración de fuerza de trabajo hasta entonces conocida para hacer posible la mayor concentración de riqueza de que jamás haya dispuesto civilización alguna en la historia mundial. Negraso es la con su negraza,
aire con aire que el sol abraza. Mire la gente llamando pasa, gente en la plaza, gente en la calle, ya nadie queda que esté en su casa. Tendrá un negrito, ciruela y pasa, salga y despierte que el sol abraza, diga despierto lo que le pasa. Que muera ya, que muera en su brazo, ya nadie duerme ni está en su casa. Coco cacao, cacho cachaza, upa mi negro que el sol abraza. Vaya que uno amanece en ocasiones trunco. Una mañana dura quiso llorar mi interna población de temores. Callada ante la vida, me decía mi brazo. Apuñalada la risa desde su altiva esperma, me gritaba el pulmón. ¿O fue mi anillo? ¿O fue mi anillo? Hundámonos conmigo sin las manos, me decía un sexo tan unipersonal como mi casa. Vaya, y quise llorar, besarme el alma. Entonces pasaron un pescador cantando, un encalado obrero constructor cantando, una mujer premiada y sindical, cantando, un niño pulirroto y una flor, cantando. ¿Cómo va uno a llorar acompañando en su fracaso al coro? A pesar de estar trunco, se amanece. Tantas veces me morí, sin embargo estoy aquí, resucitando. Gracias doy a la desgracia y a la mano con puñal, porque me mató tan mal. Y seguí cantando, cantando al sol como la cigarra. Después de un año bajo la tierra, igual que sobreviviente que vuelve de la guerra.
Tantas veces me he borrado, tantas desaparecí, a mi propio entierro fui, solo llorando. Hice un nudo en el pañuelo, pero me olvidé después que no era la única vez. Y seguí cantando, cantando al sol, como la cigarra, después de un año bajo una tierra, igual que sobreviviente, que vuelve de la guerra. Tantas veces te mataron, tantas resucitarás, tantas noches pasarás desesperando. Y a la otra infamia, y a la de la oscuridad, alguien te rescatará para ir cantando, cantando el sol como la cigarra. Después de un año bajo la tierra, igual que sobreviviente, que vuelve de la guerra, cantando al sol como la cigarra. Después de un año bajo la tierra, igual que sobreviviente, que vuelve de la guerra. Thank you.
archivo sin fondo, donde guardamos racimos de aire de la casa de nuestra infancia, sombreros de paja que fueron de la abuela, y sabores de marítima ginebra, reflejos de lunas fantasmales sobre campos de ferrocarril y naranjales. Todo eso viene con nosotros. Lluvias escuálidas que se abrían de noche como flores en el aire de la ciudad que más amábamos, amanecen enroscadas en nuestros cuellos algunos días al despertarnos. Perros blancos moteados de marrón, jadeantes animales muertos de viejos y de aburridos, esperan algo acurrucados en nuestras nucas. Discusiones al vino entre cuatro amigos saltan como ranas cada vez que nos cortamos las uñas y también cargamos con ellas. No hay duda que tenemos en los zapatos noticias de la radio que hace 20 años se nos vinieron encima desde otro aire. Las viejas bicicletas vuelven a rodar en el hueco de la mano derecha cuando escribimos y saltan al papel atravesando las palabras como si fueran canteros de flores. Así marchamos por el mundo. Los vecinos del antiguo barrio vienen con nosotros. Rodolfo, el mecánico, y su mujer, el hombre que cultivaba mandarinas como si hubieran sido hijos, la muchacha de al lado, la bruja de Fernández y sus chirriantes hijas, y así, el motociclista, el policía del diente de oro, la que vendía cosas de contrabando y los demás. Todos vienen con nosotros. También soledades, florecidas hace años en el aire lívido de enormes aviones, nos corren por la espalda como insectos. Nada nos dejamos por el camino. Todos tenemos en casa archivos sin fondo donde guardamos hasta una guerra entera. Por las noches, en el trasluz de los calcetines recién lavados, se nos aparecen las cuatro notas perdidas de un acordeón que se enhebraba en el viento de los arenales junto al mar cuando éramos niños. En esta camisa hay otras camisas, en esta chaqueta otras chaquetas, en esas canciones otras, en esos rostros, en esos lugares, están las almas de rostros y lugares que no son estos que tocamos, sino otros que vienen con nosotros desde hace mucha vida y cargamos con todo. Así vamos por el mundo. Tenemos el lomo ancho y la paciencia larga y la ventaja de que nuevas esquinas, nuevos hermanos, nuevos hijos en un aire nuevo, cada día renuevan nuestro archivo sin fondo. La tempestad, los desgarrados, recién viento, la temblorosa serenidad, sucios enfermos, siempre hambriento, mas no dejaron de cantar. De monte azul, de Maravá, siempre hasta la muerte y hasta la muerte grave. El río de rabia y esperanza, las balas no nos detendrán. El viento sopla, el tiempo avanza, el día está por despertar. Los que en la noche se perdieron, un día más a regresar, sucios enfermos, siempre hambrientos, y una vez más a cantar.
cantando siempre hasta la muerte. Y hasta la muerte grave. A mi país se le han perdido muchos miles de habitantes y dicen que algún cuerpo del ejército los tiene. ¿Yo, señor? Sí, señor. ¿No, señor? Pues entonces, ¿quién los tiene? La policía. ¿Yo, señor? Sí, señor. ¿No, señor? Pues entonces, ¿quién los tiene? La Cámara del Terror. ¿Yo, señor? Sí, señor. No, señor. Pues entonces, ¿quién los tiene? Los organismos parapolicíacos. ¿Yo, señor? Sí, señor. ¿No, señor? Pues entonces, ¿quién los tiene? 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 Tus veredas de caminar sorbiendo el aire,
tus esquinas que no cuentan los pasos, tus bares que no cuentan las horas. Por vos suspiro y te quisiera regalar flores en las noches de fiesta. Y una guitarra nueva cada día para vos, enamorada de las guitarras y los guitarreros, dueña de canciones. En vos pienso, Montevideo, muchacha de agua, y comprendo que te quiero. Me cuentan que sueles amanecer sentada junto al fuego esperando. Me dicen que oyes a veces ruidos extraños que te atraviesan la mañana y que entonces alguien se acerca a tus hombros y te dice despacito: no temas, muchacha de manzanas, novia de escarcha, no te inquietes, es solo el bien, pronto pasará. Pájaros, produciendo ganado, trigo, estaño, petróleo, descifrando el folclore, ordenando catastros, proveyendo de nombre militar a las calles, dividiendo la tierra, celebrando efemérides, aplaudiendo en el teatro y escribiendo del modo de moda en la metrópolis,
y copiando los parques, las ropas, los estatus y el gesto y la elocuencia y el menú y la manera de limpiarnos la boca. Institucionalizados por hermosos discursos y plazas para el vals de los embajadores y tropas que salían a organizar el caos y palomas que huían del general impávido, en tanto los banqueros devenían ministros y las grandes familias casaban a sus hijas a la luz clamorosa de ahumadas catedrales, y el analfabetismo sumaba sin saberlo, y la desnutrición andaba desventada, homogólica, o ciega, o raquítica, o boba, o diarreica, o ventruda, tuberculosa, chástica. Con un promedio adulto de 30 años de vida en las minas del sur o en los cañaverales, o 100 niños de 1000 que no llegan al año, con médicos atónitos que envejecen de espanto ante estadios de fútbol para 100.000 personas y ante algunas personas que triunfan no obstante. Y leyes represivas, y presos masacrados, y líderes alegres, y ovejas sindicales, y artistas famosísimos, y ley de profilaxis, porque el monstruo de América, el yeti notarial y sautoamericano, tiene la derecha grande y pasa y pisa en Chile, muerde y mata en Colombia, despeca en Guatemala, se orina en Uruguay, vomita en Nicaragua, en Brasil duerme a saltos, aprieta y suelta en México, trafica en Paraguay, asesina en Bolivia, tritura en Ecuador, se asocia en Puerto Rico, en Panamá se agua, en Perú retrocede, a El Salvador lo tiene con la daga en la panza, en Venezuela brinda con petróleo barato, en Argentina espera, en Cuba llora a cántaros, porque desde ese origen galope y polvareda, desde el último grito del abuelo sentado, la clase obrera junta los sonidos del pueblo, organiza un coral de fusil y guitarra, y viene, y crece, y sube sobre las madrugadas, avanza campesina, se la siente avanzando con esa prepotente ternura.